Tengke a-machine abangke aphrang kejokbom a-machine abang henodak. Labangso akso machine along abangke kejoktang abangke bang 171 an jok-etlo. Lasi non ako akaprek kebonaiji pu laso akemisi vanglo, lata kam pipechetlang. Lasi non mechanic vangbomlo pusi dak presiding officer pen nangkethan. Presiding officer pen nangkethan. La ballot box la thak box thak bang nang. La box kelar ke mane laso box abangsi la kelar apor abanglo ke la non aphrang aban he. Non akimi logai theba. Non akimi. Non akimi kalogai abang a box anumor abangke dak agent atum alongsi do. Ante labangso la aban pen akimi kevanthu labangso latum hong pen lason pini report enlo ma, permission enlo ma? Hong pen kevan abangke nelita dak hem an chodam phit si bang koson nelita chinidunde. Arjulong lapen laso machine kelar plot. Komat aphansi karju pensi latum kelar iklo? Aphrangsi kero pilo, ilitum Karbi Anglong kerang, Karbi Live di, lapen pregam pregam media person atum aphan semi rang atum aphan chorolo, kardom pijirlo. Actually, ladak Hatipura LP School along polling station number ke 76, lapen total nelitum dak vote population 738. Laso angbong pen todap pen nelitum baji 7 apor pen nelitum dak vote jokbomlo, jokbom vangbom vangbom pen baji 11 ra chitim di, ba baji 12 malom angbong pen menmen EVM machine henodak pu alam arjulonglo, arjulong mane lapulo, alanglitum henodak pu alam peklardak pethanthe. Lasi alanglitum gari hum vanglo ladak, gari hum vang pen dak gari pesanglo, alanglitum sunrum rup pen isi EVM a-machine pondet pen ajok alanglitum dak polling arlo lutlo, halaso arlo pen lang lutchok pen masi alanglitum ke hormu heno pu hadak polling agent aphan pachinine, polling presiding officer badu aphan information ave, lapen nelitum public aphan information thangta ave. Si alanglitum laso ahormu abang vandet amatsi gari along thapthotlo, lapen public atum abangke, are, koson niyomlo, koson pensi laso ahormu klem unpo, ba kopi apotlo. EVM bo, jikunu bostu henodak pusitame lake, without information alangtum dak bahera nangpachon longle. Athe up to 6, arni kangsam 6 baji, baji 6 an apor do. Alangtum ajat hormu le ponji pusita, ba larji pusita di. Aron do kedo alangtum hormu jongsi henodak te kelarji aron do sitame lake public aphan jonai nangji, ba alangtum kadokave chini nangji. Si nelitum abangke lalo, aphi nelitum abang clearance nangji pulo, te laso machine henodak pulo, te laso box along ko-anlo voting tang. Labang clearance nangpaklang nangji pu neli abang pulo. Lapen laso EVM number ko-anlo, alangtum paklang aphan nelitum aphan ning hanghedetlo. Sitame nelitum abang kadokave public pressure pen ajok nelitum demand lo, laso ateng pen alangtum neliphan nangpaklanglo. EVM number 96015 alangtum ladak nangpaklangthulo, details voting ke 171. Lake voting elo. Aban EVM lo. Lasi ako neli arjuthulo ante non akimi jitu labangso akimi kelarthu a-machine laso EVM number nangpinon. Lasi alangtum ako la nangpithulo 67984. Laso EVM number. Lasi nelitum dak, nelitum pu alam abang lapulo. Je badu nelitum kepudai, neli pudai alam, jongjong pudai alam abangke lapulo. Laso ahormu kelar, ba lason akehenodak, dak thang aporistiti ba akeheno lason kevanvedetji aphan, mesen pen dak vote kejok long pemeji aphan nelitum badu ta ninghang. Laso ajoine si nelitum pulo, public a-pressurize ba laso akehangjo ba labangso hin hin kehenodakji aphan ke nangtum immediate laso information nelitum aphan nangpi nangji apotlo pu. Lasi non nelitum abang, nelitum ahin pen kipu abangke lahelo. Non jitu nangkeleji achiklo, laso result, la tarik 2 angbong ke nelitum aphan labangso Hatipura polling station 76, labangso 96015 labangso EVM a-counting a-box abang nelitum aphan klardak nangpaklang nangji. Pen laso box along 171 a-vote kejok laso pen nelitum klardak a-report ba a-result nelitum long nangji. Lasi nelitum ahin pen kehang ke lahelo. Lasi non abang ke ingsamjin pen non dak voting public atum non rat atum jokbomlo lasi. Lahelo neli ahin pen kethan damji abang ke, kepaklar pen ke. A-machine abang pondetlo ma mati dak si bi. A-machine abang ke alangtum hero dak pulo ta public pressurize pen apotsi aban EVM ta dak bikoklo. Akeheno tang abang ta papon longledet dak si bikok. Lasi kaprek kaprek la jitu alangtum in charge atum mokha vanglo. Lapen kisuman leaders atum vang bang chingki chethanlo laso ateng pensi alangtum abang dak bikoklo lasi pepon longledetlo. Non abang nanglitum nangning, ning chingsamlo. Non abang nelitum ning samlo lasi kadokave rat aphan chiningrilo ingsamjin pen labangso adim along abang mane monsam kedoji pen mesen pen kejut kepatang apor ateng pen patang pon thek peme ji aphan lahelo kardom.